Este lunes a las 10 de la mañana, las comisiones de Economía y Justicia debatirán el proyecto de ley del Ejecutivo que busca asegurar el pago inmediato de la reparación civil en casos de corrupción en reemplazo del decreto de urgencia 003. Ambas comisiones realizarán una sesión conjunta para abordar el dictamen que propone aprobar medidas que aseguren el pago inmediato de la reparación civil en favor del Estado en casos de corrupción, incentivar la colaboración eficaz y la reactivación de la economía. Desde el 7 de febrero, fecha en que fue presentado el proyecto de ley por el Ejecutivo, ha sido debatido 5 veces sin ser aprobado.